ngera e gweha wara abana lom mu lom mbok me insebe nyele mu lom waraki abana ongba inkegi uwa mbok me insebe nyele mura nyetama abana me ma itol mulom nye abana libindi ndi higi wara abale mel nunu kiki wara anogo mase ni nunu hala nyen gweha ijob ipola yap le higi wara asambal mo me ne boy ba sambla na ni mase ba hiomo nunu ikegi nunu ba angla ba nun naga mbom ba ho ba naga kiki gwe ha intibolek ke yara baba nini yombo imulom hilect inimla yombo imura hiyek inhala ni mulom ajubus oye lipondo inwes mbu boy ba nogok sogbo masi ni mane map ba yonok ni gwiha imbus de gera di bumli mura li nut ndi hogok nge joge weya iyamba mayo mura agwalman basebe nyele nyangman mulom ayila nsang man John Ugwe nsang nyang man ningen me inile be murga ma kwabe kunbe selbe mulom abana ngimgera inyu Ugwe zwa hala we mulom alama yeng iyi nwa iyi ini iye ha iye na nwa ngede yara bitiri gwa sona nge bisondi ndi balebo anjob ndab ndi atele nwa ahabangi mbod dengo malal gwenye mulom alama ye na nye mulom agwe ngam alama ye na yigi nwa ngede yara nge bisondi ingera manyu mambe natiba hala ankunde admu lom ni mura hala anyelelim ingera mun lom ni mura mambe na malal hala ankunde addi bi jab mura angwezle anogra lom ipangyi hala we mun lom ni mura bayi ndab yara bapona bikondo igi kokowa John Borbakoba babi kine ingin inile ningwezna ninso na habe di indi hala we ingira nulom ni murabankal le bangwezna bala mahabe so na mam munlom alama be la na nwa ingira nwa ankon song hala yimben Borbakoba babi yigle bis inyu base isokbo ngera mura ankon song hala we akolibe ilege lom leba po na lukundo John Mulom ati gega bang nwa bebe ihulul mayel me di longwa ankon song